Miks ma kõikide tublide ja sportlike Eestimaa naiste ees ja meie mehed peame teile vaid au andma. See on haruldane, see ei ole sugugi mitte reeglipärane. No tervitame hea kamraad Ivar Valge finishis, kes igalpäevaselt siis teisel pool Soome lahte tööd tegemas on, aga Matti üritus, et nii nagu Ivar ütleb, nendeta ei puudu kunagi.